Tu padre no fue un hombre de carne y hueso, fue sal, espuma y la furia de una marea que escondí bajo un nombre humano. Acércate más, no temas a mis manos que parecen sarmientos secos, porque en mis venas aún ruge esa misma tormenta que me regaló tu presencia y se llevó mi alma en prenda. Me miras con esa desconfianza con la que todos los hijos miran a sus madres locas, pero antes de que juzgues mi mentira, escucha cómo golpea el agua contra las rocas tras esta ventana. Eso no es solo ruido de la naturaleza, es el eco de la noche en que traicioné al cielo, para que tú simplemente pudieras respirar. Pensaste que nuestra familia estaba construida sobre piedra, sobre trabajo duro y un apellido limpio, pero nuestro cimiento es el guijarro mojado y un secreto que cargué durante 40 años, como si fuera un carbón encendido en las palmas de mis manos. Te vi toda la vida buscando tu reflejo en el rostro de Antonio, intentando hallar en sus facciones tus ojos color de horizonte tormentoso, y me dolía ver tu búsqueda inútil, porque en sus venas corría tierra, mientras que en las tuyas corre el abismo. Escucha bien, hijo del mar, porque mi tiempo se agota, y no puedo marcharme mientras esta verdad no sea tu carga en lugar de la mía. Aquella noche, el cielo se desplomó sobre el océano, y el mundo se convirtió en una boca rugiente, lista para tragarse nuestro pueblo entero. Yo estaba en la orilla, enloquecida de dolor, y por el silencio de mi vientre estéril, que médicos y santos habían condenado. Mi esposo Antonio estaba en la mar, y yo no rezaba por su salvación, sino para que las olas me llevaran a mí también, porque una mujer sin hijos en estas tierras es solo una rama seca útil únicamente para el fuego. El viento me derribaba, la sal me quemaba los ojos, y de repente el mar lo escupió a él, alto, pálido, con el cabello enredado en algas y contigo en brazos. Aquel hombre, tu verdadero padre, no era un náufrago común. Sus ojos contenían profundidades donde se hundían civilizaciones enteras. Me puso en las manos tu cuerpo pequeño y frío, y en ese segundo comprendí que cometería cualquier crimen y engañaría a la eternidad misma con tal de quedarme contigo. Él desapareció, como desaparece la espuma en la arena, y yo me quedé bajo la lluvia, apretando contra mi pecho a un recién nacido cuyo primer llanto tapó el sonido del trueno. Sabía que Antonio volvería en una semana, y tuve 7 días para tejer la mentira más grande de esta costa. Regresé a casa temblando, y encendí un fuego tan alto que las paredes lloraron resina. No llamé a la partera, grité a la oscuridad fingiendo dolores que no conocía, y manché las sábanas con la sangre de un cordero que sacrifiqué en el establo para simular el parto. Cuando las vecinas llamaron a la puerta, asustadas por mis alaridos, te saqué envuelto en un chal viejo diciendo que habías nacido en soledad, mientras la tormenta aullaba. Nadie dudó, porque el miedo a la naturaleza es más fuerte que la lógica, y todos vieron en mí a una mujer bendecida que le había arrebatado un hijo a la muerte. Pero nadie notó que tú no olías a leche, sino a salitre profundo y a ozono puro. Mi mentira fue el primer hilo de nuestra vida, y cada día fui tejiendo nuevas justificaciones para protegerte. Antonio regresó, y su alegría fue tan ciega que te llamó su león, sin notar que tus pupilas a veces pulsaban al ritmo de las mareas. Cada beso que él te daba en la frente era un martillazo en mi conciencia, pero no me arrepentí ni una sola vez. Te vi crecer atrapando peces con las manos desnudas y hablando con las aves que nadie más escuchaba, y supe que eras mi redención y mi condena. Rezaba para que el agua bendita no hirviera sobre tu piel en la iglesia, pero Dios guardó silencio, permitiéndome construir este hogar sobre un engaño que ahora, finalmente, se rompe frente a ti como una ola contra el acantilado. No te apartes ahora que el frío de mi relato empieza a calarte los huesos, porque lo que encontré en la arena no fue solo un niño, sino un pacto de sangre con lo desconocido que me obligó a cavar una tumba
antes de encender una cuna. Mientras tú dormías en aquel capazo de mimbre, ajeno al mundo, yo tuve que regresar a la orilla antes de que el primer rayo de sol delatara el rastro de lo imposible. El cuerpo de aquel hombre, el que te trajo desde las entrañas del oleaje, yacía sobre la arena negra como un dios caído de un firmamento líquido. No tenía heridas, ni cicatrices, ni la piel curtida por el sol que tienen nuestros hombres, sino una blancura de mármol que parecía brillar bajo la luz de la luna menguante. Recuerdo que toqué su pecho y no sentí el latido, sino una vibración sorda, el mismo zumbido que escuchas cuando pegas una caracola a tu oído y juras oír el universo entero. Tuve que arrastrarlo, hijo mío. Tuve que arrastrar aquel peso de sal y misterio hasta las cuevas de salitre, donde nadie se atreve a entrar por miedo a las mareas traicioneras, y allí, con las manos sangrando por las piedras afiladas, lo cubrí con rocas y algas pesadas, para que la tierra no supiera nunca lo que el mar había perdido. Aquel fue mi primer sacrificio, el entierro de tu origen para que tu vida pudiera florecer bajo el sol de los vivos. Al regresar a casa, el pueblo ya bullía con el rumor de mi supuesto milagro, y las mujeres traían caldos y mantas, tocando tu piel con una reverencia que me hacía temblar las rodillas. Yo te miraba y veía cómo tus ojos se abrían por primera vez. No eran los ojos desenfocados de un recién nacido, sino pozos de inteligencia antigua que parecían juzgar mi pecado desde el primer suspiro. La comida me sabía a arena y el agua a metal, pero sonreía, fingía la debilidad de la parida y aceptaba las bendiciones del cura mientras sentía que el suelo bajo mis pies se volvía líquido. La casa se llenó de un olor que nunca se fue del todo, un aroma a profundidades abisales que yo intentaba ocultar quemando romero y ruda en cada esquina. Pero tú, incluso siendo un bulto diminuto, parecías buscar con la nariz la dirección del viento que soplaba desde el puerto. Lo más difícil no fue engañar a los extraños, sino preparar el nido para el regreso de Antonio, el hombre que me amaba con una fe tan sencilla que su inocencia me resultaba más cruel que cualquier castigo. Limpié cada rastro de la noche del naufragio, quemé la ropa con la que llegaste y te vestí con las camisitas de algodón que yo misma había bordado años atrás en un arranque de esperanza desesperada. Cada vez que te amamantaba, aunque mis pechos estuvieran secos y tuviéramos que recurrir a la leche de una cabra que milagrosamente no te rechazó, sentía que estaba alimentando a una criatura de leyenda que en cualquier momento podría transformarse en espuma y escaparse por las rendijas de la puerta. Mis noches se volvieron vigilias eternas en las que escuchaba tu respiración, que no era acompasada como la nuestra, sino que subía y bajaba como el flujo y reflujo de la marea, recordándome constantemente que el regalo de las aguas muertas tenía un precio que yo todavía no sabía cómo pagar. El pueblo entero celebraba que el apellido de los pescadores no moriría conmigo, bendiciendo la estirpe de un hombre que aún no sabía que su heredero no compartía ni una gota de su sangre de labrador. Yo me convertí en la guardiana de un puente entre dos mundos, una mujer que caminaba por la plaza con la cabeza alta mientras por dentro se hundía en un océano de sombras, sabiendo que la piedra angular de mi familia no era el amor, sino una tumba sin nombre en una cueva olvidada, y un niño que nació de la espuma para recordarme que el mar nunca regala nada sin cobrarse un interés de silencio y de muerte. No creas que la mentira es un acto que se comete una sola vez y se olvida. La mentira es un animal vivo que hay que alimentar cada mañana para que no te devore las entrañas. Y yo me convertí en su domadora más hábil cuando divisé la vela del barco de Antonio, recortándose contra el horizonte. El pueblo entero se volcó en el puerto, una marea de camisas blancas y pañuelos al aire, pero nadie gritaba tan fuerte como mi corazón, que golpeaba contra mis costillas con el terror de una presa acorralada. Me puse mi mejor vestido, aquel que guardaba para las fiestas de la Virgen,
y te apreté contra mi pecho tan fuerte que temí que tus huesos de cristal se rompieran, rogándole a los dioses antiguos que tu piel no brillara demasiado bajo el sol del mediodía. Cuando Antonio saltó al muelle, con el rostro curtido por la sal y los ojos encendidos de nostalgia, no buscó mi boca ni mis manos. Sus ojos se clavaron en el bulto que yo sostenía, y en ese instante el mundo se detuvo, el viento dejó de soplar, y juro que el mar guardó silencio esperando mi caída. Le dije que habías llegado antes de tiempo, que el dolor me había asaltado en medio de la tormenta, y que tú, impaciente por conocer el mundo, habías reclamado tu lugar en la tierra sin esperar a que el médico cruzara el camino de barro. Vi cómo sus manos rudas, acostumbradas a tirar de redes pesadas y a degollar escualos, temblaban al tocar tu mejilla, y cuando susurró tu nombre con una voz quebrada por la gratitud, sentí que un rayo me partía por la mitad. Fue el espectáculo más glorioso y miserable de mi vida. Él llorando de alegría sobre un hijo que no era suyo, y yo, de pie como una estatua de sal, recibiendo los abrazos de las vecinas que alababan mi fortaleza. Organizamos un banquete que duró 3 días, donde el vino corría como sangre, y la música de las guitarras intentaba ahogar el rugido del océano que seguía reclamándote desde la orilla. Yo vigilaba cada mirada, cada comentario, cada susurro de las viejas que se acercaban a la cuna para ver si encontraban en ti el mentón de tu abuelo o la nariz de los tíos, y ante cada duda, yo inventaba una historia, un rasgo olvidado, una anécdota de antepasados muertos hace un siglo para anclarte a nuestra genealogía de barro y sudor. Me convertí en una actriz consumada, fingiendo la fatiga de la crianza y el orgullo de la madre joven, mientras por dentro contaba los segundos para que la noche cayera y me permitiera estar a solas contigo, lejos de los ojos humanos que buscaban una verdad que yo había enterrado bajo 1000 capas de ficción. Antonio te levantaba en vilo frente al altar de la iglesia, ofreciéndote a un Dios que yo sabía que me estaba observando con desprecio, y mientras el incienso llenaba mis pulmones, yo me prometí que si el infierno existía, yo aceptaría sus llamas con tal de que tú nunca supieras que tu cuna era un escenario y tu apellido un disfraz. Aquellos días de fiesta fueron los más amargos, porque cada brindis por tu salud era un clavo más en el ataúd de mi honestidad, y cada vez que Antonio decía que te parecías a él cuando era pequeño, yo tenía que morderse la lengua para no gritar que tus ojos no eran suyos, sino del abismo. Pero el pueblo creyó lo que quería creer, porque la gente prefiere una mentira hermosa que confirme sus esperanzas a una verdad aterradora que destruya su paz. Y así, entre risas fingidas y bendiciones robadas, sellé nuestro destino, transformando mi hogar en un teatro donde la única regla era no mirar nunca demasiado tiempo hacia el mar, no fuera que las olas reconocieran su propiedad y decidieran subir a la casa para reclamar lo que por derecho de sangre les pertenecía. Creciste rápido, Mateo, pero no como los otros niños que tropezaban con sus propias piernas y lloraban por un raspón en la rodilla. Tú parecías deslizarte sobre la tierra como si el suelo fuera una superficie extraña y hostil que no terminabas de comprender. Tus primeros pasos no fueron hacia los brazos abiertos de Antonio, sino hacia la línea donde la espuma lame la costa, como si tus pies tuvieran memoria de un camino que yo intentaba borrar cada noche con mis rezos. El pueblo empezó a mirarte de reojo porque nunca fuiste un niño de juegos ruidosos ni de corretear tras las gallinas. Te quedabas horas inmóvil frente al horizonte, con la mirada perdida en ese punto donde el azul se vuelve negro, y tu silencio era tan pesado que hasta los perros dejaban de ladrar cuando pasabas cerca. Las mujeres de la aldea, con sus lenguas afiladas como cuchillos de limpiar pescado, comentaban en el lavadero que tenías una piel demasiado blanca, una piel que no se quemaba bajo el sol abrasador del mediodía, sino que adquiría un brillo nacarino, casi como el interior de una ostra. Yo me pasaba los días inventando excusas, diciendo que habías heredado la tez de una tía lejana de las montañas,
pero por dentro sentía un frío glacial cada vez que te encontraba en el jardín, hablando en un susurro con el viento, o recogiendo piedras que no eran piedras, sino fragmentos de coral que aparecían en tu habitación sin que nadie supiera cómo. Recuerdo el día que cumpliste 5 años y Antonio te llevó por primera vez a la barca para enseñarte los rudimentos del oficio. Él esperaba ver el miedo o la excitación en tus ojos, pero tú te quedaste en la proa, erguido y solemne, y cuando una ola gigante golpeó el casco, no buscaste su mano, sino que te reíste con una carcajada que sonaba a cristales rotos y a caracolas chocando entre sí. Antonio regresó esa tarde con el rostro pálido, diciendo que los peces saltaban dentro de la red con solo tú acercar la mano al agua, y yo tuve que emborracharlo con aguardiente para que olvidara el brillo antinatural de tus pupilas en alta mar. Me convertí en una sombra que te seguía a todas partes, borrando tus huellas en la arena húmeda para que nadie viera que tus pies no dejaban la marca de un humano común, sino algo más parecido a una hendidura de aleta. Te prohibí acercarte a la orilla después del atardecer. Te llené el cuello de escapularios y cruces de madera que tú perdías o rompías sin querer. Y cada vez que te bañaba, cerraba los ojos para no ver cómo tus dedos parecían estirarse más de lo normal cuando tocaban el agua tibia. Mi vida se volvió una vigilancia constante contra la naturaleza misma, una lucha desesperada por convertirte en un hombre de tierra cuando cada poro de tu cuerpo gritaba que pertenecías a la profundidad. Engañé al maestro de la escuela cuando decía que te distraías mirando la lluvia. Engañé al cura cuando preguntaba por qué no podías aprenderte los mandamientos, pero sabías de memoria el canto de las ballenas. Y sobre todo, seguí engañando a Antonio, que empezaba a mirarte no con orgullo, sino con una sombra de duda que empezaba a nublar su juicio. Aquellos años fueron un baile sobre el filo de una navaja. Tú crecías con una belleza inquietante que atraía y repelía a la vez, y yo envejecía a pasos agigantados, ocultando bajo mi falda el miedo de que un día, simplemente, decidieras caminar hacia el agua y no volver jamás, dejando al descubierto que toda nuestra familia no era más que un castillo de arena construido sobre el secreto de un niño que caminaba por la tierra, pero respiraba por el recuerdo de la espuma. La sospecha en un hombre como Antonio no nace de golpe, nace como la carcoma, alimentándose lentamente de la madera hasta que toda la estructura de la casa se tambalea con un simple soplo de aire. Hubo un momento, cuando cumpliste los 10 años, en que el silencio de tu padre dejó de ser cansancio de pescador para convertirse en un juicio mudo. Él se sentaba a la mesa y te observaba comer, estudiando la forma en que tus dedos largos sostenían el pan, buscando en tu mandíbula un rastro de su propia estirpe que no existía. Las preguntas empezaron a caer como gotas de veneno en nuestras cenas. Me preguntaba por qué no tenías vello en los brazos, por qué nunca sudabas incluso bajo el sol de agosto, que hacía hervir el alquitrán de las barcas, y por qué tus heridas cerraban en apenas unas horas dejando una cicatriz plateada que desaparecía al tercer día. Yo sentía el nudo en la garganta, ese sabor a hiel de la mentira eterna, y me obligaba a reír, a tocarle el hombro con una ternura que me quemaba las manos, recordándole aquella supuesta noche de tormenta y el milagro de tu nacimiento. Pero Antonio no era tonto, solo quería serlo, y el esfuerzo de mantener su propia venda en los ojos lo estaba volviendo un hombre huraño y violento. Un día, tras una jornada de pesca en la que regresó con las redes vacías, mientras tú, solo con mirar el agua desde el muelle, habías llenado un balde de sargos plateados, lo encontré en el cobertizo, afilando un cuchillo con una mirada que me heló la sangre. No me miró a mí, te miraba a ti, que estabas sentado en la arena húmeda dibujando espirales imposibles que parecían moverse solas. Fue entonces cuando comprendí que si no hacía algo, el amor de Antonio se transformaría en odio puro, en el odio del hombre que se sabe burlado por su propia sangre.
Tuve que cometer el acto más vil de mi vida para salvarte. Busqué a una de esas mujeres que venden remedios prohibidos en los acantilados y le pedí algo que pudiera manchar la pureza de tu origen. Comencé a mezclar en la comida de Antonio pequeñas dosis de hierbas que enturbiaban sus sueños y alteraban sus recuerdos, susurrándole al oído mientras dormía historias inventadas sobre sus propios tíos, que tenían rasgos extraños, hablándole de antepasados marineros que se perdieron en la locura del océano, para que creyera que tu rareza era una herencia familiar maldita, pero legítima. Engañé a su mente para proteger tu cuerpo. Mientras tanto, tú y él os volvisteis como dos extraños compartiendo una barca. Él te ordenaba tareas con una voz ruda que ocultaba el miedo, y tú obedecías con esa calma gélida que solo los que no tienen nada que perder poseen. La tensión en la casa se podía cortar con el mismo cuchillo que Antonio afilaba. Cada vez que tú te acercabas a él, yo me ponía en medio, fingiendo un abrazo o una caricia, siendo el escudo humano entre la verdad que rugía en tus ojos y la duda que devoraba su alma. Empecé a notar que Antonio buscaba consuelo en la taberna, regresando a casa con el aliento a vino barato y preguntándole a las sombras de la habitación si él era realmente el dueño de su destino o si yo le había colado un demonio en la cama. Aquella fue la época en que dejé de rezar a los santos, porque mis labios ya solo sabían pronunciar blasfemias para sostener el andamio de nuestra familia. Me convertí en una sombra que acechaba tras las puertas, escuchando vuestras respiraciones, temiendo que en cualquier momento Antonio gritara la pregunta que yo no podía responder, o que tú, cansado de fingir que eras un niño de tierra, le mostraras lo que realmente podías hacer cuando la rabia te encendía la mirada. La duda era una niebla que lo cubría todo, y yo caminaba a ciegas, estirando las manos para que nadie tocara la verdad desnuda que se escondía bajo tu piel. Esa verdad que ya estaba empezando a romper el cristal de nuestra convivencia y que anunciaba que la paz que habíamos construido no era más que un tregua antes del gran naufragio que estaba por venir. Nunca subestimes a los que no tienen ojos para ver la luz del sol, porque son ellos los que mejor perciben las sombras que los demás ignoran. En nuestro pueblo vivía la tía Sabina, una mujer cuya edad nadie recordaba y cuya ceguera, decían, fue el precio que pagó por mirar demasiado tiempo un eclipse sin parpadear. Sabina no necesitaba la vista para saber que algo en ti no encajaba con el orden de Dios. Recuerdo que una tarde de bochorno, cuando caminábamos hacia el mercado, ella estaba sentada en su silla de mimbre a la entrada de su casa de adobe, con las cuencas vacías apuntando directamente hacia nosotros, antes de que siquiera dobláramos la esquina. Al pasar a su lado, tu sombra rozó sus pies, y la vieja se puso en pie con una agilidad que no pertenecía a sus años, extendiendo un dedo nudoso y tembloroso que señaló tu pecho como si fuera una flecha de madera negra. No te llamó por tu nombre, Mateo. Gritó un nombre que no entendí, una palabra que sonaba a burbujas rompiéndose en la oscuridad, y luego soltó una carcajada que heló la sangre de todos los que estaban presentes en la plaza. Lo que vino de la mar, a la mar ha de volver, porque la sal no se mezcla con el trigo, y la espuma siempre reclama su tributo. Sentenció con una voz que parecía salir de una tumba llena de agua. El silencio que siguió fue absoluto, un vacío en el que solo se escuchaba el latir de mi propio miedo. Sentí las miradas de los pescadores y de las vendedoras de fruta clavándose en nosotros como alfileres, buscando en tu rostro la marca de la maldición que la vieja acababa de proclamar. Me obligué a sonreír con una máscara de lástima, diciendo en voz alta que la pobre Sabina ya había perdido el juicio definitivo, pero mis manos apretaban las tuyas con tal fuerza que mis uñas se enterraron en tu piel. Esa misma noche, el miedo me llevó a cometer otro pecado. Regresé a la casa de la ciega con un saco de monedas y una daga escondida en el corpiño, dispuesta a cualquier cosa con tal de silenciar su lengua de profeta. La encontré en la penumbra de su cocina,
rodeada de manojos de hierba seca, y antes de que yo pudiera pronunciar palabra, ella me dijo que no malgastara mi oro ni mi acero, porque el destino de lo que yo había criado no se podía cambiar con sangre humana. Me advirtió que el engaño era como una red podrida que solo aguantaría hasta que la presa fuera lo suficientemente grande para romperla, y que tú, mi amado hijo de la espuma, eras una marea que terminaría por ahogar todo lo que yo amaba si no te dejaba marchar a tiempo. Salí de allí, huyendo de sus palabras, pero la semilla de la duda ya estaba plantada en el pueblo. Los vecinos empezaron a hacer la señal de la cruz cuando pasabas, las madres alejaban a sus hijos de tu camino, y el aire alrededor de nuestra casa se volvió rancio, cargado de un resentimiento sordo que ni siquiera la alegría de Antonio podía ya disimular. La maldición de la vieja no era solo una profecía, era el principio del fin de nuestro aislamiento, el momento en que mi mentira dejó de ser un secreto familiar para convertirse en una leyenda negra que circulaba por las tabernas y los confesionarios. Yo te encerré en casa, te prohibí hablar con nadie, y pasaba las noches en vela junto a tu cama, escuchando cómo el mar golpeaba con más fuerza los acantilados, como si estuviera respondiendo al llamado de la vieja ciega y exigiendo que le devolviera lo que le pertenecía por derecho de naufragio. El cristal nunca miente, Mateo, y por eso aprendiste a odiar los espejos antes de saber siquiera lo que era la vanidad. A medida que la adolescencia te golpeaba, el disfraz de muchacho de pueblo empezó a quedarte pequeño, como una piel muerta que ya no podía contener la criatura que crecía debajo. Te observabas en el azogue gastado del pasillo, y yo te veía tocarte el cuello, buscando esas hendiduras casi invisibles que se abrían cuando el aire estaba cargado de humedad, como si tus pulmones se cansaran de la sequedad de la tierra. Pero el verdadero quiebre ocurrió aquel mediodía en que Antonio te mandó a limpiar el desván mientras yo estaba en el mercado. En el rincón más oscuro, bajo una montaña de redes podridas y cajas carcomidas por la polilla, encontraste el cofre de madera de deriva que yo no había tenido el valor de quemar. No era un cofre humano, no tenía clavos de hierro, sino que estaba unido por una resina negra que olía a resaca y a tiempo detenido. Cuando regresé, te encontré sentado en el suelo de madera, bañado por una luz llena de polvo, sosteniendo entre tus manos un objeto que me detuvo el corazón, un medallón de un metal que no era oro ni plata, sino algo que brillaba con un fulgor verdoso, grabado con glifos que parecían retorcerse si los mirabas fijamente. Al verme, no lo escondiste, levantaste la vista, y por primera vez no vi al hijo obediente, sino al extraño que habitaba en tu cuerpo. Tu voz había cambiado, era más profunda, como si hablaras desde el fondo de un pozo, y me preguntaste de quién era aquello, y por qué vibraba contra tu palma como si tuviera un corazón propio. Sentí que el mundo se desmoronaba. Intenté arrebatártelo con un grito, inventando una historia sobre un naufragio antiguo del que Antonio había rescatado chatarra, pero tus dedos se cerraron sobre el metal con una fuerza inhumana. En ese momento, un trueno seco sacudió la casa, a pesar de que el cielo afuera estaba despejado, y el espejo del desván se rajó de arriba abajo, dividiendo tu reflejo en dos mitades irreconciliables. Te miraste en los pedazos rotos y viste lo que yo siempre había temido, que tu rostro no encajaba, que tus rasgos se alargaban de forma antinatural en las sombras y que tus ojos, esos pozos de abismo, reclamaban una identidad que no tenía nada que ver con el apellido que yo te había impuesto. Esa noche no cenaste, te quedaste en el muelle hasta la madrugada, y cuando regresaste, tus ropas estaban secas, pero tu piel estaba cubierta de una fina capa de sal brillante, como si hubieras sudado el océano entero. Empezaste a buscar respuestas en los rincones prohibidos, alejándote de Antonio, que te miraba con un terror creciente, sospechando que el extraño que vivía bajo su techo ya no se molestaba en disimular su procedencia.
Yo veía cómo te alejabas de mí, cómo el cordón umbilical de mi mentira se tensaba hasta casi romperse, y comprendí que el espejo roto no era solo un objeto, sino el símbolo de tu alma despertando. Ya no eras mi niño de algodón y engaño. Eras un hombre que empezaba a comprender que su sangre no venía de las venas de un pescador, sino de la furia de una marea que estaba empezando a llamarte por tu verdadero nombre, un nombre que yo no podía pronunciar sin sentir que me ahogaba en mi propia culpa. El destino tiene un sentido del humor sangriento, Mateo, y eligió el día más luminoso del año para manchar nuestra historia con el color de la verdad. Era la festividad de San Telmo, y el puerto era un hervidero de hombres borrachos de sol y aguardiente, compitiendo por ver quién traía la pieza más grande del banco de atunes que cruzaba la costa. Antonio, espoleado por el orgullo y por el deseo de demostrar que su hijo era tan recio como cualquier otro, te obligó a subir a la barca frente a toda la cofradía de pescadores. Yo estaba en el muelle, con el presentimiento clavado en el pecho como un anzuelo, viendo cómo la embarcación se alejaba mientras tú permanecías en la popa, tan quieto que parecías una figura de proa tallada en madera de naufragio. Todo sucedió en un parpadeo de horror. Un cabo se soltó con la tensión de una fiera. La polea de hierro golpeó a Antonio en la sien, y él cayó al agua, inconsciente, hundiéndose como una piedra en una zona donde las corrientes de fondo despedazan a los hombres contra las rocas afiladas del acantilado. El grito de los pescadores fue unánime, pero nadie se atrevió a saltar. El mar estaba revuelto, una masa de espuma blanca y furia gris que parecía hambrienta. Entonces te vi a ti. No saltaste como un hombre. Te deslizaste en el agua como si regresaras a tu elemento natural, sin salpicar, sin dudar, desapareciendo bajo la superficie mientras el tiempo se detenía para todos los que mirábamos desde tierra. Pasaron 1, 2, 3 minutos, un tiempo imposible para cualquier pulmón humano, y cuando las mujeres ya empezaban a santiguarse dando a ambos por muertos, el mar se abrió. Emergiste cargando el cuerpo pesado de Antonio con una sola mano, nadando contra una corriente que habría destrozado a un equipo de remolcadores, y tus movimientos eran de una belleza aterradora, una danza hidrodinámica que no pertenecía a este mundo. Al llegar a la orilla y depositar a tu padre en la arena, todos vieron lo que yo había ocultado durante 2 décadas. No estabas jadeando, no buscabas aire con desesperación, y tu piel, bajo el sol implacable, goteaba una sustancia que no era solo agua de mar, sino una mucosidad brillante que sellaba tus poros. Pero lo peor fue la sangre. Tenías un corte profundo en el hombro provocado por una roca, y de la herida no brotaba el rojo vivo de nuestra gente, sino un fluido denso, de un azul eléctrico y oscuro que teñía la arena de un color alienígena. El silencio que cayó sobre el puerto fue más pesado que el trueno. Los hombres retrocedieron, las mujeres se taparon la boca con los delantales, y el propio Antonio, al abrir los ojos y ver aquel líquido azul manchando su camisa, se arrastró por el suelo alejándose de ti, como si fueras una bestia del apocalipsis. No hubo agradecimiento por salvarle la vida, solo un terror primario que rompió el último hilo de nuestra farsa. Te quedaste allí, de pie, con la sangre azul brillando en tu piel blanca y la sal cristalizándose en tus cabellos, mirando a la multitud con una tristeza infinita, porque en ese instante comprendiste que, aunque habías salvado al hombre que te crió, habías matado para siempre al hijo que ellos creían conocer. Regresamos a casa escoltados por el odio mudo del pueblo, y esa noche, mientras limpiaba tu herida que se cerraba sola ante mis ojos, supe que la sangre y la sal habían dictado su sentencia. Ya no podíamos escondernos. La fiera estaba fuera de la jaula, y el aroma de tu origen era tan fuerte que ninguna de mis mentiras podría volver a perfumar nuestro hogar. El aire se volvió espeso, una masa de plomo y sal que se pegaba a los pulmones,
avisando que el ciclo de 40 años estaba por cerrarse con la misma violencia con la que se abrió. No era una tormenta común. Era como si el océano hubiera estado acumulando rabia durante décadas, esperando el momento exacto en que tu sangre azul tocara la arena para desatar su juicio sobre nosotros. Desde la ventana de nuestra cocina, vi cómo el horizonte desaparecía, tragado por una muralla de nubes negras que avanzaba como un ejército de sombras, y el sonido que venía del mar no era el de las olas, sino un gemido profundo, un canto de ballenas heridas que hacía vibrar los cristales y los huesos. En el pueblo, la gente cerraba sus puertas con travesaños de hierro, pero yo sabía que ninguna madera podría detener lo que venía a buscarnos. Antonio estaba sentado en su sillón, con la mirada perdida y una botella de aguardiente entre las piernas, balbuceando que el diablo había entrado en su casa y que yo le había servido a la bestia en su propia mesa. Él ya no te miraba, Mateo, te temía más que a la muerte misma, y cada vez que pasabas a su lado, se encogía como un animal golpeado, murmurando rezos que ya no tenían poder sobre este techo. Tú, en cambio, estabas extrañamente tranquilo. Te vi pararte en el umbral de la puerta, dejando que las primeras ráfagas de viento te golpearan el rostro, y tus ojos ya no eran oscuros, sino que brillaban con una luminiscencia dorada, reflejando el rayo que todavía no había caído. De repente, el primer embate del vendaval arrancó las tejas del tejado y el mar saltó por encima del rompeolas, inundando las calles bajas con una furia negra. Los objetos de la casa empezaron a cobrar vida propia. Los platos saltaban de las alacenas y el medallón que habías encontrado en el desván empezó a emitir un zumbido tan agudo que los perros del vecindario empezaron a aullar de puro dolor. Yo intenté abrazarte, intenté protegerte con mis brazos cansados una última vez, pero tu piel quemaba. Estaba cargada de una electricidad estática que hacía saltar chispas de mis dedos. El estruendo era ensordecedor, una sinfonía de naufragios pasados y presentes, y entre los truenos juraría que escuché una voz, la misma voz del hombre que te entregó en la orilla, llamándote desde el centro del remolino. La puerta principal saltó por los aires, arrancada de cuajo por una ráfaga que olía a algas podridas y a siglos de olvido, y el agua empezó a entrar en nuestro salón, lamiendo los muebles que con tanto esfuerzo habíamos comprado para simular una vida normal. Antonio se puso en pie, gritando blasfemias y señalándote con un dedo tembloroso, mientras el viento arrastraba las cortinas como si fueran jirones de un fantasma. Yo comprendí en ese instante que la tormenta no venía a destruir el pueblo, venía a destruir nuestra mentira, a limpiar con agua salada cada rincón de este hogar construido sobre el engaño. Te vi dar un paso hacia la oscuridad exterior, hacia el rugido que te reclamaba, y mi corazón se desgarró al entender que el tiempo de las palabras se había terminado. La casa crujía, el suelo de madera se levantaba, y la lluvia entraba horizontal, convirtiendo nuestro refugio en una extensión del abismo. No había dónde esconderse, porque la tormenta estaba tanto afuera como adentro, y mientras el cielo se abría en un estallido de luz blanca, supe que esta noche no habría sobrevivientes de la verdad, solo náufragos de una realidad que ya no podíamos seguir negando frente al espejo del océano embravecido. Antonio yacía en el suelo, derribado no por el viento, sino por el peso de una realidad que su mente de campesino no podía procesar, mientras el agua del mar inundaba nuestro salón subiendo por sus tobillos como una mortaja líquida. Me arrodillé a su lado, ignorando el crujir de las vigas sobre nuestras cabezas y el brillo sobrenatural que emanaba de ti, Mateo, que permanecías de pie como un faro en medio de nuestra ruina. Le tomé el rostro entre mis manos, obligándolo a mirarme a los ojos por primera vez en años, sin la niebla del alcohol o del autoengaño, y sentí que su piel estaba fría, muerta antes de tiempo por el terror de lo desconocido. Antonio,
Escúchame bien antes de que el trueno me robe la voz. Le grité mientras las lágrimas se mezclaban con el agua salada que entraba por la puerta arrancada. Te amé con una desesperación que me hizo desafiar a Dios y al infierno, pero el hijo que has cargado en tus hombros nunca fue fruto de tu simiente, ni de mi vientre podrido. Vi cómo sus ojos se abrían con un dolor que superaba cualquier herida física, una traición que calaba más hondo que el frío de la tormenta. Le conté todo en un torrente de palabras que sabían a ceniza. Le hablé de la noche del naufragio, del hombre pálido que emergió de las profundidades y de cómo yo, en mi egoísmo de mujer vacía, robé una criatura que no pertenecía a este mundo para llenar el silencio de nuestra cama. Le confesé que cada sonrisa que le dediqué durante 40 años tenía el precio de un secreto enterrado, y que la sangre azul que vio en el puerto era la prueba de que nuestra familia fue solo un hermoso decorado de cartón piedra frente al abismo. Él intentó hablar, intentó apartarme de un empujón, pero la fuerza le fallaba. Solo pudo balbucear ¿por qué me habías condenado a amar a una sombra? Y yo solo pude responderle que lo hice para salvarte a ti de la soledad, y para salvarlo a él de la vergüenza de ser un hombre sin descendencia, en un pueblo que no perdona la esterilidad. La verdad cayó entre nosotros como un hacha, partiendo definitivamente lo poco que quedaba de nuestra unión. Antonio miró hacia donde tú estabas, Mateo, y en su mirada ya no había odio, sino una tristeza infinita, la comprensión de que había dedicado su vida a proteger a un ser que no necesitaba su protección, a un hijo que era más antiguo que sus propios ancestros. Me confesó, con un hilo de voz que apenas superaba el rugido del viento, que siempre lo había sabido en algún rincón oscuro de su alma, que siempre había sospechado que tu perfección era demasiado perfecta para ser humana, pero que prefirió vivir en mi mentira antes que enfrentar el vacío de una casa sin niños. Nos quedamos allí, dos viejos derrotados por el mar en medio de un salón que ya era parte del océano, mientras él me perdonaba con un apretón de manos débil, y yo le pedía perdón al cielo por haberle robado una vida de verdades para regalarle una existencia de sombras. La confesión fue nuestro último acto como esposos, el desmantelamiento final de la piedra angular sobre la que construimos nuestra mentira, dejando que el agua se llevara los restos de nuestra farsa mientras la tormenta alcanzaba su clímax. Y tú, nuestro hijo de la espuma, empezabas a brillar con una luz que ya no podíamos llamar nuestra. Ya no hay paredes que nos separen del mundo, Mateo, porque el mar ha decidido que esta casa ya no le pertenece a los hombres, sino a la memoria de los naufragios. Te vi caminar hacia el centro de la habitación inundada, y cada paso que dabas hacía que el agua se arremolinara a tus pies, como si te reconociera, como si los siglos de sal estuvieran saludando a su príncipe exiliado. Me miraste, y en ese instante comprendí que mi perdón ya no era necesario, porque tú ya no estabas sujeto a nuestras leyes morales de barro y pecado. Te habías despojado de la máscara de hijo, de la máscara de humano, y lo que quedaba frente a mí era una criatura de una pureza aterradora. Te arrancaste los escapularios que yo te había colgado al cuello, con una fuerza que hizo que las cuentas de madera volaran como esquirlas, y al hacerlo, las hendiduras de tu cuello se abrieron por completo, latiendo con un resplandor cobalto que iluminó las sombras de nuestro desastre. No hubo miedo en tus ojos, solo una claridad absoluta, la purificación de quien finalmente ha dejado de luchar contra su propia esencia para fundirse con ella. Extendiste tus manos hacia el cielo abierto, y el rayo no te golpeó para matarte, sino para coronarte, envolviendo tu cuerpo en una red de electricidad que no te quemaba la piel, sino que revelaba las escamas translúcidas que siempre habían estado allí, escondidas bajo el disfraz de los poros. Antonio, desde el suelo, soltó un suspiro que fue mitad oración y mitad despedida, aceptando que el milagro que tanto había defendido
era en realidad una invasión de lo sagrado en lo cotidiano. En ese momento de revelación total, la verdad ya no era una carga pesada. Era un ala que te permitía elevarte por encima de nuestras pequeñas miserias. Entendí que mi mentira no fue solo un engaño para ocultar tu origen, sino el capullo necesario para que pudieras sobrevivir en un mundo de aire hasta que estuvieras listo para regresar al abismo. La casa tembló una última vez, y el muro que daba al acantilado se derrumbó con un estruendo que pareció el fin de los tiempos, dejando entrar la marea viva directamente hasta nosotros. Te vi girarte hacia el rugido del océano, y por primera vez en 40 años, no sentí el impulso de detenerte. La purificación por la verdad nos había liberado a todos, a Antonio de su duda, a mí de mi secreto, y a ti de tu prisión de carne. Ya no eras el hijo del pescador, ni el secreto de la estéril. Eras el heredero de la espuma que regresaba a reclamar su trono de coral. El agua subió hasta mis hombros, pero no sentí frío. Sentí que la verdad me envolvía como un bautismo tardío, lavando cada año de farsa y cada lágrima escondida. Me miraste una última vez con esos ojos que ya no pertenecían a la tierra, y sin necesidad de palabras, supe que habías comprendido que mi amor, aunque manchado por el engaño, fue lo único que te mantuvo vivo en este puerto de ciegos. Fuiste mi mayor pecado y mi única gloria. Y mientras la luz de la tormenta se concentraba en tu cuerpo, supe que el sacrificio de mi alma había valido la pena solo por ver el momento en que finalmente dejaste de ser una mentira para convertirte en el Dios que siempre debiste ser. El fin de todo no llegó con un lamento, sino con una calma blanca que se extendió sobre el mundo, como si el océano mismo hubiera decidido contener el aliento para verte marchar. La tormenta se detuvo en seco, dejando tras de sí un silencio tan pesado que se podía oír el roce de las estrellas contra la cúpula del cielo. Antonio dio su último suspiro en mis brazos, con una sonrisa de paz grabada en sus labios marchitos, liberado finalmente de la carga de un mundo que le quedaba demasiado grande. Lo dejé descansar sobre lo que quedaba de nuestro lecho, rodeado de maderas rotas y algas, y me puse en pie para seguirte con la mirada hasta el borde del abismo. Te vi caminar sobre los restos de nuestra casa, cruzando la línea donde el suelo se convierte en acantilado, y allí, frente a la inmensidad del Atlántico que brillaba bajo una luna de plata nueva, te detuviste un instante. No hubo despedidas desgarradoras, porque los seres como tú no entienden de adioses humanos, solo de ciclos y mareas. Te giraste levemente, y la luz de la luna bañó tu cuerpo, revelando que ya no quedaba nada del muchacho que yo alimentaba con pan y leche. Eras una criatura de luz abisal, una columna de cristal y sal que reflejaba toda la belleza y el terror del mundo sumergido. Alzaste una mano hacia mí, no para llamarme, sino para bendecir los años que te robé a la profundidad. Y en ese gesto comprendí que mi vida no había sido un error, sino una tregua necesaria entre dos reinos enemigos. Te deslizaste hacia el vacío del acantilado con la elegancia de un halcón marino, pero no caíste. Te fundiste con el aire hasta tocar la superficie del agua, que se abrió para recibirte sin una sola salpicadura, como si el mar estuviera recuperando un órgano que le había sido arrancado. Me quedé sola en la orilla, una vieja loca habitando las ruinas de una mentira perfecta, viendo cómo una estela de luz azulada se alejaba hacia el horizonte profundo, marcando el camino de tu regreso a casa. La aldea despertará mañana, y verá una casa destruida y dos cuerpos, el de Antonio y el mío, que pronto lo seguirá, y hablarán durante siglos de la noche en que el mar se tragó a la familia del pescador. Pero nadie sabrá nunca que en este rincón del mundo, una mujer estéril logró engañar al destino y criar a un dios entre los hombres. Siento el frío subir por mis piernas, el agua reclamando mi último calor, y me entrego a ella con el corazón ligero, sabiendo que mi secreto muere conmigo pero vive en ti, en cada ola que golpea esta costa
y en cada grano de sal que el viento arroja contra las ventanas, de los que todavía creen que la verdad es lo único que nos mantiene vivos. La mentira fue mi piedra angular, sí, pero sobre ella construí un amor que ni la muerte ni el océano podrán borrar jamás. Cierro los ojos ahora, aquí donde la orilla se encuentra con el cielo, y por fin, por primera vez en 40 años, el rugido en mi cabeza se convierte en una canción de cuna, y el mar, mi eterno cómplice, me invita a descansar en su regazo de espuma.